Күндү биир дойдулаахтарым, убаастабыллаах Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, бу Сыдьаайа иистэнэр сыах үлэһиттэрэ, бу биһи ийэлэрбит, эбээлэрбит бары биир санаанан, бэйэлэрин баҕа санааларынан кэлэн бу иистэнэ сылдьаллара хайҕабыллаах суол. Ол курдук бу бүгүн эрэ иистэнэр бутахтар кинилэр баһаҕалаабыттара анал байыаннай дьайыы хаҕылыныаҕыттан бэйэлэрин баҕа санааларынан бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ дьоно-сэргэтэ Иван Дмитриевич нөҥүө мунньустаннар, маннык арыйыахха дьоммутугар, уолаттарбытыгар көмөлөөх буолуохха диэн бу анаммыт тэрээһин буолар. Ол курдук биһиги бу мантан Хатыҥ Арыыттан төһөлөөх элбэх бу биһи уолаттарбытыгар анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар көмө барбыта буолуой. Аҥардас бу саха халдааттарыгар эрэ буолбата, барытыгар бу Россия халдааттарыгар барыларыгар тигиллэн, кинилэр билин тымныы бириэмэҕэ курдук тымныыга окоп аһатар бириэмэлэригэр кинилэргэ сылаас буола сылдьара биһиэхэ бу фроҥҥа тыылга сылдьар дьоҥҥо биһи өттүбүттэн ол улахан көмө буолар диэн этэбит. Бу курдук биһи дьоммут-сэргэбит, ийэлэрбит, эбээлэрбит маннык акцияларга кыттаннар барыта кыайыы туһугар үлэлии-хамныы туруохтара диэммит биһи бүктэн эрэллээхпит. Баҕарыам этэ бу сыахха бу 2024 сыллааҕы конкурстарыгар кыайыыны Нам улуһун аатын ааттата турдуннар. 2023 сыл түмүк үс сыл түмүгүнэн нэһилиэк Хатыҥ Арыы нэһилиэгин иһигэр буолар сыл түмүктэригэр Сыдьаайа военизированнай таҥаһы тигэр түмсүү, добровольческай түмсүү общественниктарбыт биһиэхэ бу номинация ыллылар, содействие диэн номинацияны ыллылар. Уопсайынан 2023 сылга биһиги общественниктарбыт Сыдьаайа түмсүүтэ Дарья Ивановна салайааччылаах 300-тэн тахха байыаннай форма комплегын тигэн анал байыаннай операция ыыттылар. Ол курдук ол куопта киирэр, байыаннай көстүүм киирэр, рюкзак киирэр, бэргэһэ киирэр, сылаас куопта киирэр. Онно ыала комплект. Онон ол улахан үлэни оҥордулар. Ол түмүгүнэн оннотон кинилэр конкурска былырыын күһүн конкурска кыттаннар республикаҕа иккис миэстэ буолан тураллар. Быйыл эмиэ ол конкурска республиканскай илии сылааһа диэн конкурска кыттаары сылдьаллар, кыттыы хаҕаланна, материал кэллэ, билигин күүскэ үлэлиэхтэрэ уонна кинилэргэ кыайыыны баҕарыахайын. Дарья Ивановна, бу эһиги бу илии сылааһа бу акцияҕа бу эһиги бу сыдьаайа иистэнэр сыах көмөҕүт хаһааҥҥыттан Бу иистэнэҕитий? Хаһыҥҥыттан саҕалаабыккытый? Бу манна хаскытый? Уонна дьэ туохтан саҕалаабыккытый? Биллэн турар, оттон бу барыта оҕолорбутугар барарыллай. Так. Биһи бу бэйэбит сыдьаайа диэн ааттанаммыт иистэнэр сыахтарын бүппүт. Бастаан буоллаҕына СВО саҕаланыаҕыттан куоракка эмиэ ийэлэр, эбээлэр түмсүү тэринэннэр Илии сылааһа диэн сыахараммыттара, эмиэ бу суоҕа оҕолорго көмөлөөн таҥас тигиитигэр диэн. Ол онно кинилэр күһүҥҥэттэн тэриллибиттэрэ, үрдүк киһи ол күһүнүттэн. Биһи буоллаҕына үбэ сыл былырыын сыл буолла. Ровно эмиэ баччаларга киирэммит, дьэ билсэммит кинилэртэн таҥас ыламмыт диэбиттэр бастаан тигэн көрбүппүт. Ону дьиэҕэ конечно, наһаа ыарахан эбит этэ. Били ымпыга-чымпыга, лаххай, устуругай барыта по размеру, по миллиметру диэби курдук. Ону дьиэҕэ олороммун киэбитик телефонунан сибээстэһэҥҥин да иһин хайдыраһатаан тикпэт эбиккин. Ол иһин буолла бэйэ хайаабыт кыргыттарбын бэһиэ буоламмыт куорка киирэммит бэйэлэргэ сыаха киирэммит биир күн олох олорон эрэн истэнэн кэлбиппит үөрэнэ үөрэнэ таарыйа. Ол оннук саҕалааммыт кыра-кыралаан уже биһиэхэ доверяйдаабыттара киллэрэн үлэбитин көтөрөр доверяйдаабыттар уонна уже сырыы аайы элбэх таҥаһы тиктэрэн эбиллэн-эбиллэн элбэҕи тигэр буолбуппут. Ол курдук бу сыахпытыгар в основном 4-5 буолабыт. А так былырыын буоллаҕына бу илии сылааһа республиканскай сыахтар конкурс оҥорбуттара. Ону буоллаҕына бастакы ырыаларыгар биһатаан кыттыбатахпыт, аҕыйахта этибит уонна кыайан хобуллан барбатахпыт. Онтон бу былырыын 2023 сыл балаҕан ыйыгар оҥорбуттар иккис этаптар. Биһи онно кыттыбыппыт. Олох туохпутун, кыахпытын барытын ууран туран кыттаммыт республика иккис миэстэ буолбуппут. Онтон наһаа үөрэбит. Уонна бу быйыл бу Илии сылааһа тугу тэрийдэ? Үһүс конкурс тэрийдэ республиканскай. Бу бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Бу кыттабыт диэмит олох. Настройдаахпыт, турунаммыт бу бүгүн саҕалаан эрэ үлэбит олох саҕаланна. Настройбут бэлэм. А так сыахпыт үлэтин син биир бу конкурсунан түмүктэммэппит. Постоянно неделя үстэ түөртэ кэлэммит күн аайы истэнэ олоробут. Таҥас иһин полный тигэбит, качествобыт тубуста диибит. Оннуттан Суо бүтүөр дылы маннык тигэр ханаалар. Бу иистэнэргитигэр, бу иистэнэр массыыналаргытын хантан бу бэйэҕит дьиэҕититтэн аҕаллаххыт Аха. Биһи иистэнэр сыа бу буоллаҕына тэринэрбитигэр туох да оборудование тэҥинэ суох. Уонна ким да биһиэхэ көмө суох буолла диэ туораттан. Бэйэбит барыта бу бытовой машинкаларбыт дьиэбититтэн аҕаламмыт онтуйтаттан иистэнэбит. Уонна былыры былырын бу конкурска кыттаммыт ол иккис миэстэ буолбута бу призка биэрбиттэрэ. Чоллох массыына. Бу билигин хаана хаачыстыбалаах отто хаҥатын аанньа буолла. Хаҥатын аанньа бу үчүгэйдиктэр массыына көнө сииктээх ити турар. Туону барда барда диэбитин. Эһиги бу манна иистэнэргитигэр ис таҥаһыттан тас таҥаһыгар тиийэригэр Бу холобура биир байыас барарыгар маннык туох ылар Алгыс суруктаах бурдук мешок хас биирдии байыаска суоҕа барар оҕоҕо маннык мешок бэриллэр. Бу мешок толору комплект таҥас буолар. Ол комплекка киирэр хб костюм киирэр, курткалаах ыстаан, утепленный кыһыҥҥы диэн утепленный куртка киирэр, флис куртка киирэр, уонна нательный белье киирэр, бэргэһэлэр, наскы диэн курдук маннык курдук курдук тигэн биэрэбит. Уонна футболка киирэр, туох киирэр? Тактическая рубашка диэн бар, хаамай туохтар байыастар сөбүлээн кэтэр рубашкалара. Ол оннугу тигэбит. Полный комплект. Бу мешок көстө батар баппат, манна хороҕотуман дэһэр. Отурдаата туох маскировочнай диэн маннык гынан буолан маҥан дьүһүннээх хаарга били маскировочнай буолар көстүмүт бит он штуканы тигэнтилэрин туттарбыппыт комплегы. Онон тимир комплект иһэ уларыйа турар, эбии буолар, таҥастарын эбэн иһэллэр. Потому что туохха выпуска кэлбит оҕолор игин били туох наадаларын аллахай бэйэлэрэ биһиэ маннык наада, ол наада диэн заказтыыллар. Ол онон кинилэр баҕаларынан размердарынан иҥин барда сыах бартан тэрийэ олорор. Таҥаһы иҥин бартан ол сыах биһиэхэ бэйэтэ биэрэр, биһи туораттан бэйэбит тууда ылбаппыт. Таҥаһы бартын биэрэр уонна былырыын иһин бастаан хаалаһаҥы бартын быһан иһин биэрэллэр да по размеру иһэр. Ол сыах үлэһиттэрэ билим уола бартын метровой биэрэллэр. Ону бэйэбит уже бэйэбит быстан по размеру бартын бэйэбит илдьэбит киллэрэбит. Бу биирдэ иистэнэргитигэр төһө манна көстүүм тахсарый? Бэйэлэр ааҕалларынан буоллаа. Кинилэр хайдах таҥас биэрбит? Сыах төһө таҥаһы биэрбитинэн тигэн бүттүбүт, кинилэр туттаран иһэбит, саҥа метровай таҥаһы аҕалабыт, бүгүн маны тигин, былыргы маны тигин диэн барытын биэрдэхтэринэ оннук тигэн толорон кэлбит. Төһө билиэмэ барарый бу холобура бу эһиги бүгүн саҥа саҕалаатыгыт бу хас даҕаны тигээһин буоллаҕа дии. Хас хонугуна манна бүтэриэххитий? Холобура бу конкурс дии бүгүн аҕаланна диэтим дии. Бу конкурс буоллаҕына төрдүс күнүгэр уже дьаһыктарга печаттыахтаахпыт, үс комплект тиһиэхтээхпит. Сөп. Бу Наммыт улууһуттан бу маннык күүстээхтик иистэнэ, үлэлии, көмөлөһө олороҕут бу эһиги сыдьаайы иистэнэр сыах. Атын улуустар эмиэ эһи курдук манныктар элбэхтэр. Билсэҕит? Билсэн, республика араас улуустарыгар элбэх маннык филиал үлэлиилэр өссө. Барыларын кытта билсэбит, бары группалардаахпыт, ким билбэт вопростарын ыйыта олорор, ким тугу тикпитин көрдөрө олорор, билсэ олорор, үчүгэй баҕайы. Онно республиканы бартын кытта билсэ олоробут диэх курдук. Нам улууһугар бу биһиги тэрилинэн үлэлии олоробут. Биһи түмсүүбүт бар. Онтон баҕалаахтар иһин бааллар да, конечно. Билигин биһиэхэ бу Нам улууһуттан Бөтүҥ нэһилиэгин истэнньэннэрэ кыралаан кэлэн манна үөрэнэ сылдьаллар биһиэхэ. Онтон үөрэтэн биэрэр буоллаҕа. Төһө кыайарбытынан үөрэтиэхпит. Дальше команда элбээн иһитэ буоллаа дии. Эдэр эрийэ сылдьыбыттара, партизаннар эрийэ сылдьыбыттара, интириэргиир туохтар нэһилиэктэр иһин элбээн эрэллэр. Эһиги олох туох баар эппиккэ диэри олох дьиннээх иистэнньэҥнэр курдук олох дьиннээх былааннаахтык үлэлии олорор эбиккит. Анаан-минээн ол истиэндэлээхпит, истиэндэҕитигэр Бу көстүүммүт маннык буолуохтаах, бу кариката маннык буолуохтаах диэн барыта ыйыллан кэлбитин быраабыла быһыытынан ыйанан турар. Бу выкройкаҕыт материалын туохха быһаҕыный, ханнык материалга? Мээнэ кумааҕы буолбатах, анал Ити, ити стенде үттүн бэйэбитэр памятный туту оҥостубуппут. Ол правила безопасности барыта баар. Үлэҕэ киирэр киһини хайаан да билиһиннэрэбин, кэпсиибин. Уонна оттон материалбыт тугу тиһиэхтээхпит размера гына барыта тибухрайка диэнэ барыта туһуруллан турар. Бэчээттээн биэрбиттэрэ биһиэхэ бастаан биэрэллэригэр. Онтон выкройканы бастаан эмиэ хайаабыппыт. Боростуой баа кумааҕыга били устан биэрбиттэр иһэ. Ону барытын бэйэбит хаҥатаммыт ити эргэ туохтары, баннердары иҥин скатер иҥин алдатаммыт онно били алламатын диэн арый. Үөрэх болун диэн. Аа, үөрэх болун диэммит онно оҥостоммут онон били олорот. По размерам бартан туспа бартын кырыйан улуйан турабыт. Барыта бэлэм под рукой. Бу конкурс үһүс түһүмэҕэ саҕаланна дии. Үһүс республиканский конкурс. Бу хас хонук барарый? Бу бастакы улуусна диэн конкурс. Бу үс күн барар. Онтон февраль ортотун диэки иккис этабы хаҕаланар республиканскай. Ол онно билэр сборнай командалар кытталлар. Ол онно буоллаҕына үс күн эмиэ бэриллэр буолааччы. Төрдүс күн өрүмэ хамыйан кэлэн туттарыахтаахпыт. Түргэн эбит. Онно биэс комплект тиийиэхтээхпит, онно үлэтэ элбиир. Аны туран бу биир өттүнэн бу иистэнньэҥнэри бу маннык сыахтары интэриэстээх буолууннар диэн конкурстаах эмиттэр эбит. Оттон дьиҥнэн баҕалаах элбэх буолабат да бу субу бүттэр ханнык диэн баҕалаах төһөлөөх элбэх ийэ, кэргэн, оҕо баара буолуойбут да туора көмөлөстөрбүт диэн биһимиэн нужа сыаллаах оруттаах аҕалаатахпыт дибэт да ону бу кыргыттарбын давай оннук тэринэбит туок миа көмөлөһүөххүт дуо диэмин бу кыргыттарга ыйыппыппын олох быһагыммаккалар тэбистэн дьаллартан наһаа үөрэбин махтанабын атын нэһилиэктэргэ да оннук буоллаҕа дибэт да онтон республика кыралаан иһин эбиллэ тураллар. Биир команда олорбот симэр. Холобура бу Сунтаар таҕыста. Бу конкурска сэттэ команданы таһаарда Сунтаар улууһа. Анда Сунтаар бэйэтин улууһуттан сэттэ нэһилиэк. Аҥарда Сунтаар улууһута сэттэ нэһилиэк кыттар. Онтон биир отборочнай таланнар республика киллэриэхтээх. Дьэ уонна хаамай манна эһиги баҕа санааҕыт Туох ыарахаттары көрсөҕүтүй манна эһиэхэ туохха тиийбэтий? Туохха баҕараҕытый? Биһи таһаамай баҕабыт диэн биһи ол мин уопсайынан бу биһи мустубуппут биһиэхэ маны үөрэхтэ иистэнньэҥ олох уох. Үйэбитэ масына элбэхтик иистэммэтэх, хаһан даҕаны закройщиктаабата айан дьоннор буоллахпыт да. Ол иһин бу бытовой машинкаларбытын диэбититтэн туох баар наһаа дьанар, наһаа иһин ис-таһын да билбэппит, ону халыҥ таҥаска наһаа иннэллэнэр, проблеманан наһаа элбэх. Ол иһин саамай баҕабыт диэн аты үчүгэй производственнай промышленнай массыынакка баҕарабыт, оверлокка баҕарабыт. Оттон бу улууспут көмүлүө диэммит наһаа эрэнэбит, көмүлүөк буолбуттара эрэнэбит онно. Аны туран бу үлэлии олорор хоскуту төһө даҕаны бу дэриэбинэҕититтэн олорор сиргититтэн тэйиччи да буоллар бачча баарыгар баһыыбай. Бачча баарыгар баһыыба. Олохтоох дьаһалта көмөлөһө олорор. Биһи буоллаҕына холобура аппаанта кэлэр буоллахпыт чубукун дэриэбинэҕэ 2 километр курдук сиргэ күн аайы тиэстэ маннык иистэнэ кэлэбит. Бу маннык бу кыһыл дэриэбинэ кулуубугар бу хос биэрбиттэртэн наһаа үөрэбит директорга Айталина Гаврильевна махтанабыт. Олох наһаа сылаас, утуостута барта баар диэ маннык үлэлии олорорбуттан наһаа астынайбыт, сөбүлүүбүн, махтанабыт. Дьэ уонна бу кэпсэтиибит түмүгэр Бу көрөөччүлэргэ эһиги ыҥырыыгыт. Биһи ыҥырыыбыт диэн оттон атын нэһилиэктэргэ оттон баҕарар баҕабыт биһи уже ыҥырыы бу көрүҥҥэттэн хаста да хоруйбуппут, таһара чыыппыт, письменнэ даҕаны, тылбытынан даҕаны. Манна биһи курдук тэринэҥҥит, эмиэ Илья Тархунун бу селоҕа дьиҥинэн онно улахан туохта материал игин бэйэҕититтэн наада буо. Главный машинкаларга баар буолуохтарын наада. Онно ис баҕа санааҕытынан, төһө кыалларынан тэринэҥҥит эмиэ маннык үлэлээн оҕолорго көмө буоллаххытына үчүгэй буолуо этэ. Истиҥ кэпсэтиибитигэр махтал. Эһиги бу ис сүрэххититтэн илиигит сылааһа сылааһынан тигиллибит бу таҥаскыт бу биһиги уолтарбытыгар күүс-сэниэ өйөбүл тирэх күүс-көмө эрэл биэрдин. Оннук махтал эһиэхэ махтал.